Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 30, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Sunthla le Khuangli khua ah ni hnih peh in bom an thlak. Hakha khuapi cu Falam le Tidim ralthian hnu lawngah kan kap ding, tiah CNF in an sim. USDP in an din dingmi cozah thar ah ralbawi hlun le vuanci hlun zatek 50 an tel ding. AA in puai 666 an la kir sal. Ukdun peng do awknak ah ralhrang 50 an thi ih meithal zun sarih le ralthuam pawl an long ngah. Thailand ah Myanmar rammi 100 lenglo an kai. Colombia ah khualtlawng vanzam pakhat a tla ih a totu minung 15 an thi thluh timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Sunthla le Khuangli ah ni hnih peh in bom an thlak. Chin ramkulh Falam peng Sunthla khua le Khuangli khua ah ralhrang in tini le manisun ah vanzam in bom an thlak, tiah CNO CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi in a sim. January ni 28 zan ah Sunthla an thlak ih January ni 29 zanlam nazi 4 luan hrawngah Khuangli an thlak. Sunthla an thlakmi ah inn panga hrawng a siat, hriamtuar cu an um lo. Ralkap Commission ralhrang pawl hin Falam khuapi la sal dingin hmun thum in in hon nor. Hmaisa ah bur hnih an hong kai ih minung 800 lenglo an si. Cu pawl an sun tuk ruangah January ni 20 ah khan Kali khuapi ihsin minung 300 hrawng an hon kuat bet. Cu pawl khal in hmai an hon nor vivo ih January ni 26 ihsin Varung le Zawnglei karlak ah kan rak kap. Cumi ruangah vanzam hmang ciamco an si, tiah Salai Ṭimi cun a sim. Ralkap Commission pawl in 2025 November thla ihsin Falam khuapi telin Chin ramkulh sak lam ih an sun zomi pawl la kir sal dingin cangvaihnak an nei ih Chin ralkap pawl khal in theitawk suah in an rak kham rero. Chin ralkap pawl ih beipi thlaknak ruangah ralhrang lam an tuarnak neknek ih mithi an tam tuk zo. Cuih tlunah kai ngahmi khal an nei vekin ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah ih Chin ralkap hnenah peutu khal an um, tiah Chin ralkap pawl in an sim. Hakha khuapi cu Falam le Tidim ralthian hnu lawngah kan kap ding, tiah CNF in an sim. Chin ramkulh khualipi Hakha khuapi cu Falam le Tidim ralthian hnu lawngah beipi thlak ih an do ding thu CNF, CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni in a sim. Himi thu cu Chinlung Media tlangau hohanak thawn an tuahmi online thusimnak ah CNF, CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni ih relmi sirsan in Chin Today Media in January ni 28 zan ih an run tarlang salmi a si. Chinlung Media tlangau online fundraising an tuahmi ah Rungtlang an kahmi ah hin CNA an lo sawm ngaingai maw? Mipi kan vaivuan thluh timi thusuhnak thawn pehpar aw in Pu Ṭhet Ni in atu vek ih a relmi a si. Pu Ṭhet Ni cun Hakha kan lak thei ding cun kan naih bikmi Falam ih ralhrang pawl kan thian hmaisa a ṭul, Tidim kan thian hmaisa a ṭul. Cumi ṭheh hnuah Hakha cu nam siseh tiin kan sunglam ah ralrelnak cu a um. Tu ih ral kan do dan pawl hi zoh sehla, kannih cun khuate ihsin khuapi ah kan lut ding kan ti. Khuapi kan luh theinak dingah khuate ih ralhrang kem pawl duhthusam in kan la ding ih cutin kan lut ding. Cuvek ih tuahmi kan si. Ralhrang an tam biknak, an hram biknak hmun kan va pur ih a kiangkap pawl in an ra bom ahcun cucu thil cang thei lomi a si. Cumi ruangah kem fate ihsin kem tum ah khuapi fate in khuapi ngaingai ah ti feh kan si. Curuangah Falam le Tidim kan ti ṭheh hnu lawngah do sehla ti hi kan rak ruah ciami a si, tiah a sim. Rungtlang le Hakha khuapi laknak ding thu thawn pehpar in a rel betmi cu a netnak ih ka rel duhmi cu Hakha kahnak ding thu ah siseh, Rungtlang kahnak thu ah siseh, kanmah CNF, CNA, War Office ihsin CEC ah Hakha khuanu khuapa pawl thawn thurelkhawmnak a um dah lo. Cun Hakha khuasung kah timi le Rungtlang kah timi cu a thu a dang tuk. Rungtlang timi cu rinlopi in luhcilh ih nazi 1 sungah dungsip sal theimi a si. A tikcu kim loin vei le khat ah kan lut ding ih kan control cih mai ding timi cu thil cang thei a si lo. Minung timi cu kan tumtahmi a hlawhtlin lo tikah el awknak tampi a suak thei. Himi ah soisel awknak tampi um ko ding. Khat le khat kan theihthiam awk a ṭul. Ralsung timi cu a sekha tuk, a na tuk, a ti ngaihna a um lo. Curuangah himi cu hmailam ralrel dan kan lak tlangnak ding siseh, thazaang kan laknak hrang si hram seh. Tontehmi pawl in thil ṭha suahpi ṭheu. Kan hnaṭuannak ah ziangha kan cahnak, ziangha kan tlaksam timi zoh in, hmailam caan ah ziangtin cak deuh in kan feh thei ding timi sawn hi Kan cahnak ah kan lungrualnak sawn ah hmunkhatte hna kan ṭuantlangnak ah hmang sal uh si, tiah a sim. Tui Chin ramkulh dinhmun a hleice in Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl cu CNF, CNA hohami Chinland Council ralkap pawl le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF in sunzan tilawn hmunkhat ih ral an do laifang khal a si. USDP in an din dingmi cozah thar ah ralbawi hlun le vuanci hlun zatek 50 an telh ding. Ralhrang hnuai ih um USDP party cun hrilawknak ah nehnak an co zo ih cozah thar an din dingmi ah ralbawi hlun le vuanci hlun zatek 50 an telh ding, tiah USDP thuthang hram in a sim. Ralhrang pawl tuahmi rampi hrilawknak ah Ciankhayi party in zatek 70 hnak ih tam in nehnak an co ih cozah thar din dingah hluttaw palai khal kimten an nei thluh zo. Cozah thar an din dingmi ah hin a hlan ih tonte a neimi minister hlun, ralbawi hlun le mihlun zatek 50 hrawng an telh tum. Tonte a neimi minister hlun le ralbawi hlun pawl zatek 50 hrawng telh an tummi thu hi Central Committee sungah thawmvang a darh tuk zo. Ciankhayi party cun nunau ṭhenkhat khal minister an ṭuanter ve men thei. Party dang ihsin nehnak cotu ṭhenkhat pawl khal cozah thar ah tel ve dingin an sawm tum. U Ting Sing cozah san lai ih vuanci hlun ṭhenkhat le pinsin la zo ralbawi hlun pawl an tel ve ding. Tutiang ahcun cozah thar dinnak ding hrangah hluttaw palai pawl tonawknak an nei hrih lo. Ciankhayi Party Chairman U Khin Yi, Vice Chairman 1 Lieutenant General hlun Myo Zaw Ting le General Secretary Tawng Ee pawl cu ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing thawn hmaiton in titi tlang thei an si ih cozah thar an din ding khalah Min Aung Hlaing in a duhduh hril le ko ding, tiah thuthang hram cun a sim. AA in puai 666 an la kir sal. Paku ramṭhen Panṭawng peng ih ralkap commission Kapasa 16 kiltu puai 666 kempi cu AA ṭangrual pawl in an la kir sal thei, tiah thuthang hram in a sim. Ralkap commission pawl in cawl loin thazaang an bet ih ralthuampi an hunnak puai 666 ralhrang kempi cu January ni 28 ah khan AA le PDF ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih an laksak ngah thei. Tu khalah cawl loin an kap rero lai ih vanzam khal in bom an thlak rero. Kem an naih pek ihsin an kem sung bom an thlak zo. Kem cu an la ngah zo, tiah thuthang hram cun a sim. Nikum October thla ah khan AA ṭangrual pawl in himi kem an la ngah zo nain ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ciamco ruangah AA ṭangrual pawl dung an sip sal. Cutin ralhrang pawl an lut sal ih ralthuampi pawl an hung ṭhepṭhep nain AA ṭangrual pawl in supply lamzin zaten an phih ṭheh ruangah drone hmangin ei in an thlak aw ih raldo bawmtu ding khal AA ṭangrual pawl in lamzin ih an rak nuai ciamco ruangah an kem sungah minung a zatel in an hran tang. Tuiṭum a voihnihnak kem an lak ngah hnu khalah ralhrang pawl in vanzam kah bomnak, ralthuampi kah bomnak le drone pawl an hman ciamco ruangah kap aw rero lai an si. Ralkap commission pawl hi AA pawl thawn pengpi pathum hnak ih tam ah an kap aw rero lai ih duailam pan cuahco an si. Tu an lak ngahmi puai 666 sung ih ralhrang pawl khal ei in ding an nei nawn lo ruangah tlansuak an tam tuk zo, tiah thuthang hram cun a sim. Ukdun peng do awknak ah ralhrang 50 an thi ih meithal zun sarih le ralthuam pawl an long ngah. Paku ramṭhen Ukdun peng sung hmunram nortu ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do ih minung 50 thi in meithal zun sarih le ralthuam pawl an long ngah, tiah Tayawti pengkulh ṭuanvo neitu Ye Baw Tet Sa in a sim. January ni 28 zanlam nazi 5 le minit 50 hrawngah khan Paukhong khuapi ihsin hmunram thianfai ding ih poktu ralhrang ralkap 150 rual cu Ukdun peng sung Ukdun Paukhong lamzin Pyongchawng khua ah PDF pawl in lamzin ah an rak kap. Do awknak ah ralhrang lam ihsin minung 50 hrawng an thi ih lusam mang loin an tlan. PDF ṭangrual lam khalah paralṭha pali in ram le miphun hrang an nun an hlan ve ih paralṭha panga in hriamhma fate an tuar. Cun ralhrang pawl kut sung ihsin PDF ṭangrual pawl in MA2 meithal zun khat, MA1 meithal zun hnih, MA3 meithal zun hnih, RPG pukpi zun khat, 60 mm ralthuampi zun khat, 5.56 cerek 3000, 7.62 cerek 580, cerek bawm 32, RPG bawm pariat, RPG zian tlawn sarih, 60 mm bawm pariat, 40 mm bawm 19, inaka bawm 19, kutden bom 24, 14 mei 42, hmaisuak bom pahnih, Icon pakhat, Starlink pakhat, meter box pakhat, meicep pakhat, datsi bur 20, phone a si si pawl pali, phone cangkang pawl 11, nam 19, ralkap ruaksai, lukhum 14 le uniform tampi an long ngah. Hi raldonak cu Biuha 22 kaihhruainak in Biuha 21 hnuai um Battalion 3601, Company 4, Paku pengkul Battalion 3701, Company 2 le Battalion zung pawl, Tayawti pengkul Battalion 3801, Company 2, Company 6, Battalion zung pawl, Tayawti pengkul Battalion 3802, Company 1, Company 5, BTZM, Tayawti pengkul Battalion 3803, Tayawti pengkul Pakapha Battalion 1, Company 2, Tayawti pengkul Pakapha drone ralkap pawl, Pi pengkul Pakapha le Yangkung ramṭhen Pakapha Battalion 7, Company 1 pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Thailand ah Myanmar rammi 100 lenglo an kai. Thailand ram ah dan lo ih lut thubuai in Myanmar rammi 112 pawl cu Thailand thuneitu pawl in January ni 29 zinglam nazi 2 hrawng ah an kai, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Thailand Myanmar ramri Kanchanaburi pengkulh Tawngpha peng ah dan lo ih luttu Myanmar rammi minung 112 pawl cu Thailand thuneitu pawl in rak kai ngah an si ih anmah rak phurtu mawtaw pathum khal an kai cih. Myanmar rammi pawl hi Bangkok le Malaysia ram ah hnaṭuan ding ih feh an si ih a thupte zin in ramri rak kan an si thu kaitongtu pawl in an phuang suak. Thailand thleng thei dingin minung pakhat in puaisa hnenah Thailand tangka 20,000 ihsin 30,000 tiang an pe. Thailand palik pawl in thu an thei cia ruangah an rak bawh cia ih cutin kai thei an si. Mawtaw mawngtu pawl cu Thailand rammi an si ih kum 25 mi pahnih le kum 16 mi an si. Palik pawl cun driver pawl hin rit thei si khal an tham tiin report sungah an tarlang. Thailand palik pawl in cek dingin mawtaw an rak kham nain driver in cawl duh loin hramlak ih a mawn lut ruangah dawi in an kai ngah sal. Kai ngahmi Myanmar rammi pawl le driver pawl cu dan vekin hremnak pek an si ding, tiah Thailand media cun an tarlang. Colombia ah khualtlawng vanzam pakhat a tla ih a totu minung 15 an thi thluh. Colombia ram Cucuta khuapi ih ummi Camilo Daza Airport in ra kaimi khualtlawng vanzam pakhat a tla ih MP pakhat telin a totu minung 15 an thi thluh, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Tini sun January ni 28 ah khan Cucuta khuapi ih Camilo Daza Airport in an zam hnu ah tla. Vanzam totu MP telin khualtlawng minung 13 le vanzam sung hnaṭuantu minung pahnih tiin an zaten minung 15 an thi thluh, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cozah vanzam company Satena ih neihmi khualtlawng vanzam cu Cucuta khuapi nisuahnak lam Norte de Santander ramkulh ihsin Usana lam pan ih a zam hnu tawkfang ah tla ih ziang ruangah tla ti hi theih a si hrih lo ruangah ṭuanvo neitu lam in zinzoinak an nei rero lai. Vanzam tlaknak hi hramlak ah a si ih runsuah hnaṭuantu pawl khal a hmun ah an thleng zo, tiah Transport Minister in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.